Gari jangthu man lo la, gari mana? Jangthu ke koson? Jangthu sali. Pan lo? Iya. Pan lo? Pan lo jangthu ke? Name ke Bipin Kro. Koson ha? Bipin Kro. Bipin Kro. Rong abangke Koilamati Arlong Tira Sartokbi arong. Keso cholong abangke tangte to rong arleng thilo, ante hem oso ke hadak la biscuit kecho aphansi kelong. Oh. Hasta biscuit kecho. Hasta biscuit. Oi. Pen abangke rong isi ta laso keso abang long-et lo. Rong isi ta hedi. Non konat lo do kali latum adhek tum ke? Banghini abang de Diapur si pon. Diapur. Ke kaprek kaprek atum abangke? Ke Diphu pen dak le hem adon atum kevang abangke Diphu si chelang sekali lo. Dak doctor de pu abangke lake cholong si kelong. Kachevoi ke inut dolo. Hadak inut abangke un-edetlo. Inut un-edetlo ke. Hala aphan ningkan nerkep dolo bo. Halaso oso abang un-edet nang lo. Ne non nanglitum la hadak pen kevang ne bang ko-an bak dolo ne mane ka-effect tang ke. Laso biscuit chodet pen mane keso cholong tang atum ke. Nangli kachini kangtang ateng ke. Hadak ke neli kachini tang ne ke hadak ke la kethilot abang inut lo. Ke la nelitum pososo lo. Ke la Diphu kedam abang phli, Diapur banghini. Ke non aphi keso atum dolang he. Aphi. Ke non he jong neliphan phone nai chupri ta inut dolang. Hala ta dhunno re. Ke kona hospital sang ke kedam ma sena karju. Oh, to.